Халӑх инвентаризацийӗ акци малалла пырать. Ӑна усӑ курман, юхӑннӑ, куҫман пурлӑх объекчӗсене тупса палӑртас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртме республикӑра ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗсем йӗркеленӗ. Тӗрӗслевпе килӗшӳллӗн пӗлтӗр куҫман 1100 объект тупса палӑртнӑ. 121 миллион хыснана кӗртнӗ. Каласа хӑвармалла ҫакӑнта районсем объектсемпе пӑхас пулсан ҫакӑнта 100 ытла объект ҫакӑнта Марпасад районӗнче, Етӗрне районӗнче тупнӑ ҫемеккисем. Дальше тухӑҫӗпе пӑхас пулсан ытларах тухӑҫ бюджета кӗртнӗ ҫакӑнта Ҫӗнӗ Шупашкарта, Шупашкар районӗсем, Куславкка районӗ, тата каламалла кунта Ҫӗрпӳ районӗ тата Шупашкар районӗ. Шупашкарти Константин Иванов урамӗнчи 59-мӗш ҫурта иртнӗ ӗмӗрӗн 20-мӗш ҫулӗсенче хӑпартнӑ. 2014-мӗш ҫулта авариллӗ ҫуртсен программине кӗртиччен кунта ҫынсем пурӑннӑ. Унтан ӑна культура еткерлӗхӗн палӑкӗсен йышне кӗртнӗ. Паян ӑна сутлӑха тӑратнӑ. Кун пек усӑ курман ҫуртсем вара Шупашкарта тата та пур. Калӑпӑр, тӗп хула варринче вырнаҫнӑ хӑна ҫуртне 2006-мӗш ҫулта хӑпартма пуҫланӑ. Анчах та вӗҫӗ-хӗрне ҫитменскер вӑл паян та хула сӑн-сӑпатне тӗксӗмлетет. 2020-мӗш ҫулччен ӑна хута яма палӑртнӑ. Енчен те палӑртнине пурнӑҫа кӗртмесен пушӑ ҫурта аркатса тирпейлеме тӗллев лартнӑ. Ял тӑрӑхӗсенче тата хуласенче усӑ курман, юрӑхсӑра тухнӑ авариллӗ куҫман пурлӑх объекчӗсем ҫинчен кашниех экономика, пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен пайне пӗлтерме пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев.